الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Di uroe keumeunangan nyoe Teungku meutuwah, coba bila na salah tanyoe deungon ureuëng syik, beudôh jak lakée meuáh bak ureuëng syik. Bila memang ureuëng syik nyan hana lé Teungku meutuwah, beuet jaroe u langét, meudoá bak Allah, baca Yasin, baca Samadiyah, hadiahkan pahala terhadap mereka. Infakkan harta terhadap aneuk yatim, niatkan pahala terhadap kedua orang tua. Karena Teungku meutuwah, bila geutanyoe berbakti deungon ureuëng syik, nyoe udeb geutanyoe Teungku akan bahagia donya wal akhirah. Dan geutanyoe akan meurumpok satu keumuliaan bila geutanyoe taát keu ureuëng syik. Maka bék tom peureunah Teungku neupeukeucewa ureuëng syik. Bék gara-gara ureuëng inong itam droe neujok péng keu ureuëng syik neutheun péng. Geukheun lé mak, "Neuk, nyoe uroe raya karab, lôn hana péng aneuk lôn bloe eungkôt sie. Lôn hana péng hai aneuk meutuwah untuk lôn bloe bajée barô. Lôn hana péng hai aneuk untuk lôn beulanja peurleungkapan uroe raya, tabi péng hai aneuk meusireutôh ribée." Bék sampai Teungku meutuwah lakée idin bak peurumoh ilée. Hai, kujok péng keu mak 100 cit, bék sampai lagée nyan. Nyan mak teuh, kon peurumoh nyang peulahé Teungku. Mak teuh nyang peulahé, geuplah tuboh bak geupeulahé tanyoe. Beukah asoe geuh. 9 buleuen geumeungandong Teungku meutuwah. 9 buleuen geumeungandong. Watée ubeuet geutanyoe hana teungeut geumalam, kadang teungeut that, geuneuk éh han jeuet geuéh. Iek geutanyoe peunoh, kadang geubeudôh seumayang suboh sampai tilat pakon meunajih tuboh deungon kotoran geutanyoe. Bék sampai keutika ada peumohonan orang tua, geutanyoe lakée idin ilée bak peurumoh. Kon peurumoh nyang peulahé Teungku. Nyang peubahgia udeb geutanyoe kon peurumoh. Keusuksesan geutanyoe uroe nyoe kon kareuna seorang istri nyang cantik. Keusuksesan geutanyoe uroe nyoe bukanlah kareuna seorang istri nyang meunawan, tapi hanya kareuna orang tua. Beuyakin neuh Teungku meutuwah, uroe nyoe droeneuh jeuet keu sidroe peujabat, uroe nyoe droeneuh jeuet keu sidroe bapak polisi, uroe nyoe droeneuh jeuet keu sidroe dokto, jeuet droeneuh keu sidroe guru, kon kareuna ureuëng inong, tapi kareuna ureuëng tuha jih. Sabe geumat geucangkôi geuceumatok lam blang. Watée geuceumatok lam blang hana geuharab lé gobnyan bahwa tanyoe singoh beulagée gobnyan. Bahkan geumeudoá sira geumat cangkôi, "Ya Allah, lôn ka lagée nyoe buet, ya Allah, bék sampai aneuk lôn singoh juga lagée nyoe." Geumeudoá, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beulewat bak polisi, ya Allah. Neubi, ya Allah, aneuk lôn beulewat beujeuet keu sidroe dokto. Ya Allah, neubi aneuk lôn beulewat CPNS dan lain sebagainya." Hanya kareuna ureuëng syik Teungku meutuwah. Usaha droe paling tidak 20%, 80 teuk dilikot adalah usaha ureuëng syik. Jula malam geubeudôh, geuseumayang tahajud, geuleueng doakan keudroe. Padahai hana péng, hana geulakée, "Ya Allah, neubi lôn beukaya," hana. "Ya Allah, tuboh lôn sakét, neubi ya Allah beupuléh," hana geulakée nyan. "Ya Allah, neubi ya Allah aneuk lôn udeb beubahgia. Ya Allah, aneuk lôn nyang teungoh bak dokto nyan, neubi ya Allah beulewat jabatan beutiek beurayeuk lom. Ya Allah, aneuk lôn nyang teungoh dites CPNS, ya Allah, neubi beulewat. Ya Allah, lôn meuhajat, ya Allah, 100 ribée péng keu masjid, ya Allah." Hana péng geutem meuhajat demi beusukses geutanyoe Teungku meutuwah. Maka oleh kareuna demikian, bék sampai geutanyoe duakan ureuëng syik. Bék sampai geutanyoe meulangkah terhadap ureuëng syik meulalui langkah ureuëng inong. Keuban cit beu kareuna unsur pribadi. Maka Teungku meutuwah coba. Bila memang uroe raya, geutanyoe peureunah beurokon sigohlom uroe raya meudesya deungon Allah, coba uroe nyoe Teungku meutuwah tawoe bak mak talakée meuáh. Peue na keumudahan péng tapuwoe, nyoe adalah akan meurumpok keubahgiaan di balik geutanyoe berbakti terhadap orang tua Teungku meutuwah. Jangan pernah kecewakan mereka. Seorang